It's your boy Ige Adams Link. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. I myself, Adams Link Media and Afrobeat or Free West Deep. You know, Free West Deep no go ever comot for our mouth. Eh? Free West Deep no go ever comot for our mouth. You understand? So now between, is Afrobeat or Free West Deep? Afrobeat blog. Okay, okay, Afrobeat blog. I want to establish that name. Free West Deep, wallahi, eh? People don know you with Free West Deep for a very long time. In fact, somebody asked me, what is the need for the name change? You understand? What is the need for the name change? We don already know you as Free West Deep. Why changing your name to Afrobeat blog? Because I want to zero down on a niche, which is Afrobeat. I'm in love with Afrobeat. Okay, okay, no wahala. So let's talk about this P Square issue. It looks like there's an issue with P Square, you understand? And if we know well, the time wey dem come back together, of course, we see how they started dropping music and everything. But now, you will all agree. It's just that this their, I believe, this their beef, they are doing it in a more mature way, or they never really step on each other toes reach where person, one of them don shout. Because if you notice, there's actually issue between them. There's actually issue between them. They are not trying to talk about it. Because they would have dropped songs. They would have started No, no, one thing I heard about something, I read about, you know, matter like this guy, wey dem dey call am, Peter, ordered the audit, you know, kind of review Yes, I heard it too. of their accounts and find out that Peter and Paul, Jude and Paul don dey collect money from royalties and all this because they wanted to sell their catalog to somebody else and all those things. So one thing I understand about that is Jude na the major problem wey dem get. But Jude were part of P Square. Yes. You no fit bring out P Square without Jude being No, Jude is still P Square. Jude brought out P Square. Yeah. Because na him first dey rap those days when e dey Jos and all those things. Jude is a pioneer of P Square. P Square. As long that that twin brothers are using P Square name, Jude must chop money. No, see wetin I wan, like, talk. Jude suppose dey transparent enough. You understand? If you wan take action, you go dey transparent enough. Like, at least I wan do this thing o. How far? How una see this kind of thing? Dem go bring their own opinion. Say, ah, we no like am like this o. If you do am like this, you understand? So everybody should be, once you don dey transparent, you go see say you go get control. Dem go say, ah, na our elder brother. You no dey do something without. Sometimes dem go just give you a level of control. Say, ah, na elder brother. You no dey do things without not letting us. I wan establish something. The thing I want to establish is that just like the name Cynthia, Cynthia Morgan, make Cynthia no go fit drop music with Cynthia Morgan again. Eh? Like the same thing as Kizz Daniel. Make Kizz Daniel have to change the name to KIZZ. Eh? The same thing as P Square as well. We understand though, e suppose dey transparent. But Peter Okoye matter, make he bring issue, make he voice out, be say, how come manager go dey collect more than 10%? Go dey collect the same thing make artist dey collect. Understand? If we should agree, P Square no be two o. P Square no be two. P Square na three. Na that place na Rude Boy stand put. Paul Okoye stand put say P Square na three. Jude stand say P Square na three. Peter say na lie, P Square na two. Na one be manager. And one as a manager go do as manager. No be part of P Square. Na there the Na there the issue dey. Issue dey now. The issue dey there now. And if dem dey talk about this thing, they should settle it legally. So if they should come together again, they say they wan use the name banner P Square. Jude is always part of P Square. That name, if you go CAC sef, No, you go be surprised. You go be surprised say P Square name, eh? P Square, the name P Square, na three people get am. Jude has a right to P Square because I remember in between 14 and 15, e get one of my this in-law wey dey date one girl. So this thing, one of him brother dey Ghana during Goodluck Jonathan. So he was one top military something. Get wetin dem do for Ghana. He say when P Square, dem sleep in house o. He say Jude, the money wey dem pay, because dem pay $200,000 to this thing. He say na Jude carry am for inside portfolio. You understand? Jude was P Square. Because when they wanted to pay the money, it was Jude that supplied the account. You understand? Jude na him make the P Square. So now it depends. Na him make me say they need to settle it legally. You understand? Legally, in the sense that what was the plan, like the articles wey dem write say this thing shall be P Square, this is, you understand how the structure. So once dem don settle am, like, okay, you, since you na Jude, Jude take 20%, 40%, this one take 30%, this one, you understand, take 30%, everybody go just rest. So if they want to come back to P Square, they should draft another article. You understand? This will bring solution to it. No be to dey drag, you know, matter wey dey the past. Peter Okoye suppose know say without Jude, P Square for no exist o. We for no even hear P Square. Without Jude. Peter Okoye say, okay, we don pay this guy, we don pay our brother reach. No, you never pay am reach. We don pay am reach. You know why you never pay am reach? Because you brought a vision. This guy had the resources there. He bought into your vision. You understand? Now your vision don dey bring money. You don dey talk say we don pay this guy reach. Yeah, yeah. We wan move from. That is, you are greedy. You understand? If to say you tell am this thing initially, e for even bring money. You na manager, na 10%, we. He no go support you. Then the thing go die. 90%. You understand? So Peter should understand another angle where Jude for dey, you know, for dey see things from. Because Jude that time, dem say Jude na DJ that time. He was already doing some, trying to do some rap. He come see say na him younger brother sef still dey like the way wey e dey do things. Dem wan do music like Now he come forget him own. He come forget. He come dump him own ambition. Our ambition. That means, well, but if you reason am, that means Rude Boy is still very loyal to his source. Jude. The person wey started the dream. Yes, it's a dream. Maybe like say he keep his own. He keep his own part. His own part, and dem come follow, one do am for their. See, Peter dey follow money, money, money. Forget about this money issue. If to say this guy, because Jude, And you know wetin Jude talk for one video? He talk say he sold his car to shoot their first video. Which elder brother go do am? And manager no suppose spend money. Yes. For artist. Na artist suppose hire manager. So bring money. If to say na now, dem for dey talk this thing. No be now, no be now. You understand? I understand. And again, if you check them individually, I no go lie to you. If they ask me between Peter Okoye and Rude Boy Okoye, who can make it in music individually? Na Rude Boy Okoye. Na Rude Boy. Rude Boy na him get the talent. Because Rude Boy, Na Rude Boy get the talent. Rude Boy was able to, like, hit how many million views for that, on YouTube? For that particular song. And so many other music again. Reason with me and the, And so many other music. He was successful solo artist. Solo artist. He was a successful solo artist. Back to back. You understand? Now this guy dey loyal to. You understand? Say, ah, my elder brother, he sacrificed himself. That is why some elder brothers, no dey blame some elder brother. That is why dem no dey even dey reason. This one na the first elder brother make he wan make he junior brothers succeed. Succeed pass himself. Then dem don succeed now. Dem dey say make dem dump am. No, it's very wrong for Peter. It's very wrong. You understand? Because Jude could have been, like, selfish, say, ah, make I promote myself, make I forget my. You understand? He could have said, he didn't do that. He said, okay, I still believe in you people's vision. Make I still put my money for here. He put him money for here. You wake up no one day now, say, ah, Jude, he dey chop our money. No, forget about the money. You know wetin e mean for somebody to sacrifice his own ambition for you? I mean, it's not just a manager. It's not just a manager. Because we know the meaning of manager. Manager, you employ that manager. And immediately you employ him, you start putting him on a salary base. On a salary base. On a percentage base. This guy was not receiving salary for how many years? For how many years? Until you guys start making money. Start making money. So you now get so much to pay am back. But he don make so much money now. Yeah. He don make so much money, and the Free West Deep is there, about to answer a very important call. He don make so much money, And that being said, for me, oh, I agree with Free West Deep, honestly, because Jude Okoye is the only brother that we, because it's not possible make one brother see some other brother dey succeed am. The only human being on earth that will ever want you to be bigger, the only man on earth that want you to be bigger than him is your father, not your brother. Your brother na competitions. You understand? Your brother na competition or gain as well. So Jude make he relinquish his own ideas just to push his brother idea. I think he still deserves some kind of level of everlasting, you need to give everlasting. Not get benefit. Let's say everlasting benefit. When he has a franchise when it comes to that name, when it comes to that name, because that name P Square is registered under him, and if they should remove that name, he should put a certain price for his own, for his own share. You go buy am. For his own share, you go buy am, and all their music. But this one be say they say all their music, they no go dey give shares, the real amount make e due to Peter Okoye. Na later on na he call the verse put. Na particular wetin the verse put for be that. If na that one, Peter Okoye is right. It's right. If it's that one, it's right. But wetin he need to understand be say, if to say he dey work, because they don dey see am as prodigal brother already. You understand? If to say he dey work with the brother, all of them dey together. This thing na just small thing. Jude, na you bring us together. Take this one. Na you get this one. This one nobody go touch am. Na your own. You understand? Everybody go dey with their own. Na equal they dey share. Na equal percent, all of them. Finish. If they shoot music, equal, all of them equal percent. Okay, I watch Onyinye when they feature Rick Ross. You know say na Jude shoot the music video. NG Okoye. Na him get the this thing. E don tey when they shoot for them o. You understand? So this guy, he still dey contribute him own quota to P Square. Those days, Jude be like elder brother. People no dey hear Jude voice. No, which day you start to dey hear say Jude talk? Jude, we dey hardly hear Jude talk. You understand? If Jude wan talk, na if he dey anger people. So now, if to say Jude still dey with them, I bet you P Square for still dey on top of the game. But P Square song still dey boom o. E dey everlasting. Na everlasting music. Na evergreen music dem make. Oh, that guys dey try o, honestly. And according to report now, wey dem dey argue, dey talk, say they say like almost 80% of the song na Rude Boy write am. Yes, I believe so. Almost 80%. Because when they separate, I see am kuru kuru like this. Peter Okoye song, I no understand. But Rude Boy, you dey see that Rude Boy say na he even write this thing, that last one wey they write, wey they shoot with Mr. Ibu. E get one song wey they do with Mr. Ibu. Na he say na he write am. Say he wanted to do it alone, but he say no, make we just reconcile, make we do am. Okay, now make we talk about Yul Edochie supporting Tinubu despite the economy hardship and everything. Make una dey talk say una wan protest. Yul Edochie recently hang out with Seyi Tinubu, and Seyi Tinubu reassured him of the president commitment to uplift Nigeria out of poverty. According to Yul Edochie now, he said, "With my brother, the first son of the Federal Republic of Nigeria, Seyi Tinubu, we had a wonderful progressive meeting where we discussed the plight of Nigeria youth and so much more. He endorsed the relaxed Jagaban will fix Nigeria movement. Lots of life-changing projects for the youth and all Nigeria hitting the ground soon. Great plans ahead. All will be well with Nigeria." I think it's more than 1 year now of presidency. You don't think say on a normal basis. That's why I say I do not want to be used as an instrument of distraction. But then again, if you look the economy, I don't want to be. If I thought say I don't want to be used as an instrument to destroy the present administration, but food no dey my belle. You understand? Food no dey my belle. So how can I even say that? You understand? And it's crazy though. Now make this guy dey support Seyi Tinubu. You no think say they go come blast am now? Okay, let me tell you. Based on wetin you don read now, I catch some things from it. This they started the movement. What a relax. Eh? Relax Jagaban. Relax Jagaban movement. Who start am? Na Yul Edochie. He's looking for funding. Abi? So that movement alone, how e take start am sef, e don even negate, e don even scatter the ideology. Because he is supposed to spend like some millions of naira. He don do the movement for 2 years. You understand? Before we say, okay, ah, this guy dey try. But this one now, you just start movement yesterday, you don go look for Seyi Tinubu say make he endorse am. So that is, you are not even, you dey look for your money cash out and all those kind of things. So that one don really negate. And Yul Edochie is not somebody to be taken seriously in this particular area. Because when you talk about somebody, if somebody dey talk, you should check the personality of the person. You understand? Check out the personality of the, wetin be personality of Yul Edochie? Yul Edochie denied in court that he was married to Judy. Yul Edochie no dey pay im children school fee. Is that a kind of man that will start movement? I go join am. But people like the picture now. Dem like the picture, no be say dem go, if make e go carry placard na, dem no go like am. You know say nowadays they no dey show their amount of dislike. No, dem no dey show. If dem show you, if dem show you, you go just dey depressed. So that is, dem no wan cause depression for some people. Ah, okay, guys, I think we should end it now. Yul Edochie, Relax Jagaban movement is coming to life really soon. So thank you guys for watching. Support again, Adams Link and Free West Deep, Afrobeat blog.